Helo, Steve Thompson ydw i. Dwi'n ddelythydd yn yr adran hanes a hanes Cymru ym Prifysgol Aberystwyth, a dwi'n cynnig modiwlau yn y cyfnod modern. Dwi'n dysgu modiwlau ar hanes Cymru, hanes Prydain a hanes America. Weithiau cymharu America a Prydain hefyd. Be dwi eisiau gwneud yn y ddarlith heddi ydy rhoi rhyw fath o syniad o un o'r pynciau dwi'n cynnwys ar un o'r fodiwlau dwi wedi dysgu yn ystod y blynyddoedd diwethaf. Mae'r model yn canolbwyntio ar hanes menywod ym Mrydain ers dechrau'r 4eg ganrif 15, ac wrth gwrs fel rhan o hynny, mae'n cynnwys rhyw faint o ystyriaeth o'r mudiad dros y Bleidlais, oedd wedi digwydd rhwng y 1960au a'r 1920au. Ac wrth gwrs fel rhan o'r stori yna, mae Milwriaethusrwydd, y Swffragetiaid yn ystod y cyfnod Edwardaeth, jyst cyn yr Olympic cyntaf, yn holl bwysig wrth gwrs. Felly, yn y ddarlith, dwi eisiau ystyried yn union beth oedd a beth yw ystyr milwriaethusrwydd yn y cyfnod ei hun ac yn y ffordd mae haneswyr wedi delio gyda'r mudiad ers ni. Yn ail, dwi eisiau ystyried sut cafodd milwriaethusrwydd ei portreadu, unwaith eto ar pryd yn ystod y cyfnod Edwardaeth, ac felly y ffordd roedd pobl falle yn deall y syniad hefyd, ond i ryw raddau hefyd yn y ffordd mae haneswyr wedi delio gyda'r mater ers ni hefyd. Yn ola wedyn, dwi jyst eisiau gofyn y cwestiwn i ba raddau roedd milwriaethusrwydd y Swffragetiaid yn niweidiol i'r ymgyrch dros y Bleidlais ar y pryd. Felly, beth yn union ydy ystyr milwriaethusrwydd? Wel, wrth gwrs, roedd nifer o dactegau wedi cael eu defnyddio gan y Swffragetiaid yn ystod yr oes Edwardaeth ac wedi cael sylw gan haneswyr ers ni. Falle un o'r dylliau mwy cyffredin oedd heclo, oedd yn syml iawn, falle bydda aelod seneddol, yn aml iawn, aelod seneddol ryddfrydol, oedd rhan o'r llywodraeth ar y pryd, yn sefyll fyny mewn cyfarfod cyhoeddus, yn gwneud araith, a bydd y Swffragetiaid yn codi hefyd ac yn heclo mwyn rwystro'r araith. So, rhywbeth cyffredin iawn, a rhywbeth yn cael ei defnyddio yn aml iawn gan Swffragetiaid. Ond yn ogystal, dyn ni'n gwybod sydd oedd Emily Davison er enghraifft wedi protestio, wedi gwneud ymdrech i rwystro'r ceffyl y brenin mewn ras enwog yn ystod y cyfnod yna, ac wedi marw oherwydd ei hymdrechion hi. Dyn ni'n gwybod tipyn bach yn hwyrach wedyn, wel yn yr un cyfnod diwedd yr oes Edwardaidd, rhyw ymgyrch torri ffenestri yn enwedig yn Llundain mewn protest. Yn yr un adeg, tanio adeiladau gwag, gwneud lot o newid wrth gwrs. 1911, y cyfrifiad, roedd y Swffragetiaid wedi penderfynu boicotio'r cyfrifiad, a fel ydych chi'n gweld yno, peidio rhoi ei manylion personol lawr yn y cyfrifiad, ond yn lle gwneud rhyw fath o ddatganiad gwleidyddol. Ac falle bod chi wedi clywed hefyd am y streiciau newyn roedd Swffragetiaid yn dilyn pan roedd yn y cachar yn ystod y cyfnod yna. Yn aml iawn, dwi'n gofyn am myfyrwyr pa rai o'r reini ydy'r dylliau mwyaf milwriaethus. Rai pobl yn dweud falle tanio adeiladau er enghraifft, yn rhywbeth dramatig iawn ac yn milwriaethus bendant. Wedi achosi lot o newid wrth gwrs, yn werth lot o arian. Ond mae lot o bobl yn dod i'r casgliad bod y streiciau newyn yn fwy milwriaethus nag yn rhywbeth arall yn ystod y cyfnod yna. Achos trwy'r trais roedd y menywod yn profocio, ac yn gwybod ei bod nhw'n mynd i brofocio, roedd yn dangos pa mor dreisgar oedd y wladwriaeth a llywodraeth, pam faint o gysineb oedd gan y llywodraeth tuag at yr ymgyrchwyr a menywod yn gyffredinol. Felly roedd y trais yma ar gyrff y Swffragetiaid yn rhyw fath o symbol o gysineb y llywodraeth a'r wladwriaeth tuag at fenywod a'i hachos nhw i ennill y Bleidlais. Felly yn filwriaethus iawn ac yn radical dros ben. Ond mae lot o haneswyr wedi cwestiynu ystyr milwriaethusrwydd.
Felly dyma Sandra Stanley Holton yr enghraifft yn sgwennu ôl yn y 1980 yn dweud bod ystyr y gair yn falle yn aneglur i lot ohonyn ni ac yn gwaith hanesydd hefyd. Felly, os mae milwriaethusrwydd yn golygu trais eithafol enghraifft, nid oedd hyd yn oed llawer o Swffragetiaid wir yn filwriaethus, achos nid oeddent yn fodlon tanio adeiladau enghraifft neu wneud yn rhywbeth tebyg. Felly, dim ond llonllaw o Swffragetiaid mwy o radical, mwy o milwriaethus oedd yn gwneud y fath beth cyn yr Olympic cyntaf. Ar y llaw arall, os mae milwriaethusrwydd yn golygu rhyw fath o ymgyrch gwleidyddol a oedd yn herio'r status quo, a oedd yn mynnu estyn yr etholfraint i fenywod hefyd, felly mae'n bosib i ddeud bod y suffragists, yr ymgyrchwyr cyfansoddiadol enghraifft, mor milwriaethus a'r suffragetiaid hefyd. Achos roedd unrhyw ymgyrch gwleidyddol gan fenywod yn ystod y cyfnod a oedd yn anelu at newid gwleidyddiaeth Prydain yn filwriaethus. Felly mae hynny yn bersbectif eitha diddorol, mae'n rhywbeth i ystyried, ac os dyn ni yn ystyried falle bod yr National Union of Women's Suffrage Societies, hynny yw yr adain cyfansoddiadol yn yr ymgyrch dros y Bleidlais, hefyd yn filwriaethus. Achos erbyn yr oesedwodaidd yn enwedig diwedd y degawd cyntaf o'r ganrif, roedd canghennau wedi cael eu sefydlu reit ar draws Prydain, oedd yn cynnwys cannoedd a miloedd o aelodau yn bob un, yn cynnal gorymdeithiau, cyfarfodydd cyhoeddus, protestiadau cyhoeddus, allan yr ystydoedd, mewn ffordd gwleidyddol iawn wrth gwrs. A dyna fe'n rhywbeth pwysig gyda fe, achos nid oedd y sfer gyhoeddus yn addas i fenywod yn ôl syniadau'r cyfnod. Felly roedd hyn yn heriol iawn, falle bod yn filwriaethus hefyd. Ac wrth gwrs, yn cynhyrchu lot o propaganda, lot o ddeunydd ymgyrchu hefyd, fel papurau newydd a chylchgronau, fel pamffledi, llythyron i'r papurau newydd, deisebau yn cael eu cyflwyno i aelodau seneddol a'r llywodraeth hefyd. Felly, oherwydd yr holl weithgraddau gwleidyddol hyn, falle bod modd ystyried y suffragists, yr adain cyfansoddiadol yn filwriaethus hefyd. Beth am podriadu milwriaethusrwydd yn y cyfnod na? Wel, fel ydych chi'n gweld fan hyn, roedd y mudiad yn erbyn y Bleidlais i fenywod yn cynhyrchu cerdiau post fel hyn, a oedd yn anelu at anseilio'r mudiad dros y Bleidlais. Felly, fel ydych chi'n gweld o'r delweddau, roedd y mudiad yn erbyn roi'r Bleidlais i fenywod yn trio awgrymu bod y Swffragetiaid a mewn gwirionedd yn rhywun oedd yn rhan o'r ymgyrch falle, a tanseilio'r berthynas rhwng y rhywiau, a mynd yn erbyn syniadau ynglyn â rolau addas menywod yn gymdeithas ar y pryd. Felly bydde'r Swffragetiaid enghraifft trwy ei ymgyrchoedd cyhoeddus, gwleidyddol, milwriaethus, yn esgeuluso ei dyletswyddau domestig fel mamau, fel gwragedd yn y tŷ. Hefyd, os ydych chi'n gweld yr un yn y canol ar y gwaelod, mae yna rhyw fath o syniad bod ffeminyddion ar y pryd, y Swffragetiaid yn enwedig, falle cysau dynion, a bod rhywbeth bod gyda nhw, bod nhw ddim cweit yn ddigon benywaidd, a bod angen iddyn nhw cofio eu rolau nhw a trio bihafio yn fwy fel menywod ar y pryd. Mae'r cerdiau post hyn a deunydd tebyg, wrth gwrs yn trio yn gwneud ymdrech i danseilio'r mudiad ac i godi gwrthwynebiad i'r mudiad yn ystod y cyfnod. Ond hefyd, falle ei bod nhw'n creu rhyw fath o syniad o Swffragetiaid yn meddyliau'r cyhoedd ar y pryd hefyd. Mae'n bodriadau, wrth gwrs, ond
hefyd falle bod e'n cael effaith ar y ffordd roedd pobl yn deall y pethau hyn hefyd. Ar y llaw arall, roedd y suffragetiaid eu hunain yn portreadu eu hunain a'i hymgyrch mewn ffordd hollol wahanol, fel byddwch chi'n disgwyl. Felly dyma cloriau, cyhoeddiadau gan y suffragetiaid, a mae'n rhoi rhyw argraff hollol wahanol. Felly ar y chwith enghraifft, rhyw fath o bortread o suffragetiaid oedd yn cael eu cacharu fel prisoners of war, carcharorion ryfel, sy'n ddramatig wrth gwrs, ond hefyd yn trio codi profil eu achos nhw yn trio sicrhau rhyw fath o gefnogaeth iddyn nhw hefyd. Ond eitha diddorol i weld, rhywbeth eitha cyffredin yn propaganda ar y suffragetiaid, oedd y syniad yma o defnyddio delweddau a syniadau canloesol enghraifft i bortreadu'r suffragetiaid ar achos. Falle bod nhw'n cyfeirio at Joan of Arc yno. Ac ar y dde, Emily Davison oedd wedi marw yn ei protest hi yn erbyn y sefyllfa ac wedi trio rwystro ceffyl y brenin. Fan hyn yn cael ei portreadu fel Merthyr. Rhywun oedd wedi colli ei bywyd yn yr achos, achos pob achos angen rhyw fath o ferthyr. I ddarparu rhyw fath o ysbrydoliaeth, rhyw enghraifft o hunan y berthi, mwyn symud menywod eraill i ymuno ar ymgyrch ac i brotestio dros hawliau menywod hefyd. Yn debyg iawn posteri eraill Women's Social and Political Union, hynny yw y suffragetiaid, eto yn dangos dioddefaint y suffragetiaid, oherwydd yr awdurdodau, unwaith eto mwyn profocio rhyw fath o ymateb gan menywod eraill a dynion falle, mwyn gwylltio menywod eraill, i beswadio nhw i ymuno ar ymgyrch ac i ymgyrchu dros y bleidlais eu hunain. A dwi'n siŵr bod propaganda fel hyn, posteri fel hyn yn effeithiol iawn. Ond unwaith eto, maen nhw'n bortreadau o suffragetiaid a'i milwriaethusrwydd, ac mae'n dylanwaddu ar y ffordd roedd pobl yn deall milwriaethusrwydd yn y cyfnod hefyd. Felly'n bwysig i ni fel haneswyr i ystyried delweddau fel hyn, a wedyn trio rhoi cyfrif am ei effaith ar bobl oedd wedi gweld nhw yn y cyfnod. Heblaw o'r cyfnod ei hun, mae'n bosib i weld sut mae haneswyr wedi deall milwriaethusrwydd a wedi gweld e mewn ffydd hollol wahanol. Felly dyma George Dangerfield, mewn llyfr hanes Lloegr enwog iawn, wedi cyhoeddi yn ôl yn y cyfnod rhwng y rhyfeloedd, oedd wedi portreadu'r Pankhursts, Emily Davison a'r suffragetiaid mewn ffordd anffurfiol dros ben. Fel ydych chi'n gweld yn trio awgrymu bod suffragetiaid yn dioddef rhyw fath o wallgofrwydd, a bod nhw'n hysterical, yn cael sterics, a dyna oedd achos ei ymddygiad nhw. Fel dwi'n dweud felly, rhyw ffordd eitha pwerus o bortreadu milwriaethusrwydd sydd wedi cael effaith. Mae'n bosib i ddod o hyd haneswyr eraill yn ysgrifennu yn y 1970 er enghraifft, haneswyr gwrwaidd fel mae'n digwydd, unwaith eto yn portreadu'r suffragetiaid fel hyn, fel pobl hollol wallgof, heb reswm, llawer emosiynol, ddim yn gallu reoli eu hunain ac yn byhafio mewn ffordd addas. Ond wrth gwrs, mae haneswyr eraill wedi gweld y pethau hyn mewn ffordd hollol wahanol. Haneswyr ffeministaidd enghraifft wedi rhoi argraff hollol wahanol o'r suffragetiaid a milwriaethusrwydd. Felly dyma Susan Kingsley Kent enghraifft, hanesydd arbennig o dalentog, yn sgwennu am y Women's Social and Political Union yn y cyfnod na, a yn sgwennu amdano fe mewn ffordd positif, fel byddwch chi'n gweld falle, ond hefyd yn dangos pa mor bwerus oedd y milwriaethusrwydd a pa mor bwysig oedd e. Oedd berswadio menywod eraill i ymaelodi ar cyrff ymgyrchu a gyrru'r ymgyrch ymlaen. Felly, unwaith eto, mae nhw rhyw fath o wahaniaeth yn y ffordd roedd
Milwriaethusrwydd yn cael ei portreadu, yn cael ei deall gan haneswyr yn debyg iawn i'r sefyllfa yn ystod yr oes edwodaeth hefyd. Mae hynny wedi codi'r mater yn y cyfnod ei hun a wedyn yn gwaith haneswyr ers ni o i ba raddau oedd Milwriaethusrwydd y Swffragetiaid yn niweidiol i'r ymgyrch dros y Bleidlais. Mae'n bosib i weld trwy gartwnau fel hyn bod pobl ar y pryd falle yn awgrymu bod Milwriaethusrwydd yn niweidiol i'r achos roedd yn codi gwrthwynebiad i'r ymgyrch gan ddynion yn arbennig a oedd mor grac gyda'r dylliau milwriaethus. So mae hynny wedi dod trwodd ar y pryd ac wedyn yn gwaith haneswyr hefyd. Yn aml iawn, fel dwi'n deud, gwaith haneswyr gwrwaidd. Ond eto mae, fel da ni wedi gweld efo Susan Kingsley Kent a Sandra Stanley Houghton, mae'n bosib i ddeud bod rai haneswyr, yn enwedig haneswyr ffeministaidd, wedi bod llawer mwy positif am ddylanwad Milwriaethusrwydd a wedi awgrymu bod wedi helpu cadw'r mater ar yr agenda newyddion ar agenda gwleidyddol, wedi cael effaith positif iawn, weld menywod yn ymaelodi, ymuno ar ymgyrch yn ymaelodi gyda'r cyrff ymgyrchu, ac wedi creu rhyw fath o ymwybyddiaeth ffeminydd a ffeministaidd hefyd ar y pryd, ac felly yn rhywbeth pwysig iawn. Falle mae lan i chi beth ydych chi'n meddwl. Falle dylech chi astudio'r fynonellau greiddiol a wedyn darllen gwaith eilaidd haneswyr a dod i ryw fath o gasgliad ar y cwestiwn yma am i ba raddau roedd Milwriaethusrwydd yn niweidiol i'r ymgyrch. Falle bod gyfle ydych chi'n gwneud ni os ydych chi'n dod i'r adran a wedyn astudio hanes ar y diwlau hyn. Beth bynnag y casgliad, mae'n amlwg gyda fe, fel dwi'n siŵr ydych chi'n gwybod bod y Bleidlais wedi dod yn 1918 yn rhannol a wedyn yn llwyr wedyn 1928. O 1928 ymlaen, roedd menywod i gyd yn cael y Bleidlais ar yr un termau a dynion, ac felly o'r diwedd wedi cael y Bleidlais. I ba raddau mae Milwriaethusrwydd yn cyfrannu at hyn yn gwestiwn da, unwaith eto, falle bod angen i chi dod i'ch casgliadau eich hunain wrth ateb y cwestiwn. Wel, gobeithio bod y ddolaeth wedi bod yn ddefnyddiol mwyn rhoi syniad i chi a fath o beth ydyn ni'n neud yn yr adran a sut ydyn ni'n dysgu'r pynciau dan sylw a gobeithio wedi rhoi argraff da o'r materion ydyn ni'n astudio a sut ydyn ni'n gwneud ni. Hwyl am y tro.